Comparo inter du planlingvoi. Unua parto. Parolas Mireille Grosjean. Mi estas franclingva svisino. Kaj ni parolos pri Svislando. Unue vi vidu la mapon de Europo. Kaj tie vi vidas tiun etan landon en la mezo iel. Norde de Italio kaj sude de Germanio, tio estas Svislando. Kaj jen la mapo de Svislando kun 26 kantonoj. La nomoj por provincoj en Svislando estas kantonoj. Kaj tute oriente vi vidas tiun kantonon kun literoj GR. Tio estas grisono. En la germana Graubünden, en la franca grison. Tio estas grisono. Kaj tiu kantono estas la plej granda laŭ surfaco en Svislando. Kaj tiu kantono estas trilingva. Fakte eĉ pli. Do ni vidu la situacion de tiu kantono. Unue ni vidu kiel tiu regiono aspektas, kaj tie vi povas vidi montojn kaj trajnlinion, kaj ankaŭ estas multaj pontoj kaj tuneloj, kaj tiu trajnreto en tiu parto de Grisono, en tiu kantono Grisono, estas eĉ mondheredaĵo de UNESCO. La nomo estas Rhetische Bahnen, la regiono nomiĝas Rhetio, laŭ latina romia tempo oni parolis pri Rhetio por tiu regiono. Do pro tiu montar riĉa aspekto, la lingvoj evoluis malsame en la valoj. Tio estas granda, grava aspekto de la situacio lingva pri kiu ni parolos hodiaŭ. Do multaj montoj ĝis 4000 metroj, valoj, profundaj valoj, kaj lingvoj evoluis tra la historio kaj kreiĝis diversaj idiomoj. Mi ne volas paroli pri dialektoj, mi parolas pri idiomoj. Idiomo estas tre loka lingvo. Kaj ni parolas hodiaŭ pri la romanĉa lingvo, ĉar en Svislando estas la germana lingvo, estas la franca lingvo, estas la itala lingvo kaj estas la romanĉa lingvo. Tio estas la teorio. Jen mapo vi vidas ke la flava parto, la plej granda, 70%, tio estas germanlingvanoj, kiuj fakte parolas dialektojn kaj ne parolas la germanan, sed tio estas alia prelego. La viola parto tute okcidente, tio estas la parto kie oni parolas la francan, same kiel en Francio. La verdaj partoj sude estas de la itallingva parto de Svislando, kun fama kantono Ticino kaj kun tri valoj de Grisono. Tiuj valoj estas la valoj kiuj pendas sude de la Alpoj, kaj tie kompreneble venis la itala lingvo. Tamen laŭ historio ili apartenas al Svislando kaj al kantono Grisono. Do estas en tiu montriĉa regiono Grisono, tie oni trovas la romanĉan lingvon, sed fakte estas kvin idiomoj: estas Puter, Valader, Sursilvan, Sudsilvan kaj Ladin. Kaj jen la problemo: tiuj idiomoj, tre lokaj lingvoj, nun tendencas malaperi. Kaj la kantono kaj Konfederacio Svisa volas savi tiun kulturon aŭ tiujn kulturojn, sed ne eblas savi kvin idiomojn. Do en la pasinta jarcento
la decido estis crei comunan planitan lingvon sur base de la idiomoi. Ĉar savi unu lingvon tio eblas, ni vidos, sed savi kvin idiomojn tio ne eblas. Do nun vi vidas sur la mapo la ruĝajn regionojn, estas procentaĵoj, ĉar estas multaj dulingvaj regionoj. Rigardante la mapon, mi ankaŭ volas diri, ke estas en franclingva Svislando, kies nomo estas Romandio, estas kvin kantonoj franclingvaj. Poste sur la limo, dulingvaj kantonoj kun parto franclingva, parto germanlingva, estas tri kantonoj, kiuj situas sur la limo. Kaj Grizono estas trilingva. Ĉar en Grizono estas regionoj, urboj, vilaĝoj, kie oni parolas la germanan, en aliaj valoj oni parolas la italan, kaj en aliaj valoj oni parolas la romanĉan, iun romanĉan, sed ankaŭ estas mikso. Do ne estas pura vilaĝo romanĉlingva, ekzemple. Do en Esperanto la vorto estas romanĉa, sed en nun tiu nova planlingvo nomiĝas rumanĉ-griŝun. Rumanĉ, tio estas en la romanĉa lingvo kun u, kaj griŝun estas en tiu lingvo la vorto por kantono Grizono, griŝun. Jen vi vidas nun la kantonon kun diversaj zonoj, kie oni parolas la germanan, tio estas blua parto, kaj estas la diversaj idiomoj ankaŭ. Kaj restas verde mezoko kaj Vicosoprano estas en Valbregalia kaj Poschiavo. Tio estas tiuj tri valoj kiuj pendas sude de la Alpo-pinto kaj aŭ Alpo-pintoj kaj kie oni parolas la italan. Do trilingva kantono, germana, itala kaj romanĉa, sed romanĉa tio estas kvin idiomoj. Do estas vere mozaiko, nur tiu kantono estas mozaiko. Kaj alia mapo montras tre detale la idiomojn, ĉar ĉiu urbo aŭ vilaĝo en Svislando havas oficialan lingvon, ĉar estas lingvoteritorioj precizaj. Kaj se estas dulingva urbo aŭ vilaĝo, tiam la tuta administra laboro okazas en la du lingvoj. Sur la limo inter germana franca estas la urbo Bielo, kiu estas oficiale dulingva. Kaj ĉiuj informoj de la administrejo de la urbo venas en tiuj du lingvoj. Jen statistiko en kantono Grizono, kiom da personoj parolas kiun lingvon. Kaj vi vidas, ke la germana estas parolata de 16% de la loĝantaro de Grizono. Romanĉa lingvo aŭ romanĉaj idiomoj estas por 14%, kaj parolas la italan 10%, kaj aliaj lingvoj 8%. Kaj plie imagu en familio ofte patro parolas romanĉan, patrino germanan, kaj estas tiaj miksoj en la teritorio kaj en la familio mem. Se vi havas intereson pri eduksistemo en Svislando, vi uzu tiun retejon E-do-ko, kiu estas Erziehungsdirektorenkonferenz. Estas la konferenco de la edukministroj, oni povus diri, tamen ili ne estas ministroj. Ĉiu kantono estas sendependa kaj decidas pri la instruado kaj uzo de lingvoj. Kaj tie sur tiu retpaĝo vi povas trovi multon. Kaj jen la unua paĝo, kiun mi elektis en la angla, kaj vi povas vidi, ke ĝi ekzistas en diversaj lingvoj, tio estas tute supre
edeca estas en la germana, sodo ipo estas en la franca, poste venas la itala kai la romancha, kai la comensa basai cefai pagioi estas ancao en la angla. Sed se vi iras rigardi en la tuta retejo, vi ne plu trovos la anglan, vi ne plu trovos la romanchan, vi eĉ ne plu trovos la italan, kaj finfine restos eble franca germana aŭ nur germana. Tio estas la problemo. Se vi havas intereson pri rumanskriŝun, jen ligo kun kurso. Vi povas havi instruadon en la reto pri tiu kurso, pri tiu lingvo. La tuta historio de la evoluo de tiu lingvo, de tiu lingva situacio e grisono, estas en la manoj de Lia Rumanĉa. Lia Rumanĉa estas la Rumanĉa Ligo, la signifo estas Ligo, kaj de cent jaroj ili vere sekvas la evoluon de ĉiuj idiomoj kaj ili kontribuis al kreado de tiu nova planlingvo rumanĉ-kriŝun, kunlabore kun Svisa Konfederacio, kompreneble. La du instancoj arde enorme subtenas la lingvojn. Jen unu paĝo en la romanĉa lingvo pro rumanĉa estas vere movado por subteni. Estas kelkaj subtenantoj kiuj arde uzas la lingvon, sed ili estas kelkaj. Jen ni aŭdu en diversaj lingvoj. En la franca Canton des Grisons kaj la ĉefurbo en la franca estas Coire. Kai en la germana estas Canton Graubünden, kai en la germana la ĉefurbo estas Chur, Chur. Kai tion vi vidos sur mapo, ĉar sur iu mapo ĉiam ni metas la nomon en la loka lingvo, kai en tiu ĉefurbo de Grisono oni parolas la germanan, pro tio aperas ĉiam sur mapoj Chur. Chur. En rumanĉ-kriŝun la kantono nomiĝas Canton-kriŝun kaj la ĉefurbo nomiĝas Quira. Kaj en la itala la kantono nomiĝas Grigioni kaj la ĉefurbo nomiĝas Coira. Kaj en Esperanto estas kantono Grisono. Kai ni diskutis kun lia rumanĉa kaj atingis la solvon ke la ĉefurbo estu Koiro. Kompreneble en Esperanto Vikipedio vi povas legi kaj pli scii. Jen foto de tiu ĉefurbo Koiro inter valoj, kiel mi diris, kaj dua foto estas de la pinto de la monto rigardo al Koiro, tiu ĉefurbo en la Alpoj, en orienta parto de Svislando. Jen kelkaj frazoj oni povus longe legi. Estas fama fabelo franca, kaj en la franca estas le renard était à nouveau affamé, kaj en Esperanto estas la vulpo de nove malsatis. Kai tio venas, mi devas legi, kai esas malfacila afero por mi. En unu idiomo estas luolp era puspei inagada fomentada, en alia idiomo estas vualp, do jam vulpo estas malsama. Kai en alia la vulpo estas golp, kai en puter estas vuolp, kai vuolp en valader. Do estas foje la vortoj similas al latin devena origino, foje al german devena origino. Estas tia mixo. Kai interese estas ke kiam estis decido krei planlingvon por savi ĝin
pro maleblo savi quin idiomoin, la linguisto Schmitz, kiu havis tiun taskon en 1885, decidis preni el quin idiomoin tiun, tiun, kai tiun, do la plei forain li prenis, supposante che tio contentigos ciui. Sed compreneble tiui du, ciuin oni ne consideris, coleras. Do Schmitt ne consideris la quin, sed electis tri. Tio estas problemo. Do nun ni vidu la comparon inter Esperanto kaj Romanskribon laŭ dek ses punktoj. Pri dato de kreo, Esperanto, kiel vi scias, estis kreita, lanĉita en 1887. Romanskribon en 1912-13. Do cent jaroj kuŝas inter la apero de tiuj du lingvoj. Uzo. Esperanto, scribita kaj parolata lingvo. Romanskribon estas nur skriba lingvo. Neniu parolas ĝin. En la familioj la homoj estas fidelaj je sia idiomo. Do romanskribon estas nur skriba lingvo. Estas diversaj radioelsendoj, kie iu parolisto legas tekston en romanskribon. Se tio ne estas parola uso, tio estas legado. Neniu vekiĝas dirante en la romanskribon, kiel vi dormis, ĉu vi dormis bone. Tio estas. Poste la kreo, tio estas tre malsama fenomeno. Esperanto, spontana kreo, iniciato de Zamenhof, de sube, kiel vi scias. Romanskribon venis mandato de lia rumanŝa de tiu ligo, lingvisto grupo eklaboris sub la gvido de profesoro Schmitt. Do estis decido de supre. Loco de uso. Esperanto estas uzata nun en pli ol 130 landoj. Rumanskribon estas uzata en parto de kantono de Svislando, kiu estas et ega lando meze de Europo. Do vere tre, tre eta fenomeno. Estas interese ke Svislando ne havas svisan lingvon. Foje oni diras, ke tiu romanĉa estas la svisa lingvo, ĉar en Svislando ni prunte uzas la lingvojn de niaj najbaroj. Kiam mi estas en Japanio, foje iu diris: "Bonvolu kanti ion en svisa lingvo." Ne estas svisa lingvo. Ni prunte prenas la lingvojn de la najbaroj. Kaj ankaŭ romanĉlingvanoj ekzistas en apuda Italio, Aŭstrio. La sumo de la parolantoj, de la uzantoj de tiuj idiomoj supozeble estas 60,000 kaj en Grizono 30,000. Tio estas nombro de uzantoj. Kaj mi diris nun en Svislando 30,000, kaj mi nun eksciis antaŭ nelonge, ke pli ol duono ne loĝas en Grizono, sed pro edziĝo vivas en Zuriko, Berno, Bazelo. Do ankaŭ romanĉlingvanoj estas en aliaj svisaj regionoj. Ŝtata helpo. Por Esperanto estas neniu ŝtata helpo, kiel vi scias. Por romanskribon estas giganta ŝtata helpo de Kantono Grizono kaj de la Svisa Konfederacio. Ĉu estas denaskuloj? En Esperanto vi scias, estas denaskuloj. Ili ĉiam estas dulingvaj, trilingvaj, ĉar ili parolas la lingvon de la patrino, la lingvon de la patro, kaj Esperanto estas la familia lingvo, kaj povas esti, ke eĉ ili parolas kvaran lingvon, se ili loĝas en regiono, kies lingvo estas malsama. Do
de nasculoi estas en Esperanto, ne estas en Romanskriĉon, ĉar Romanskriĉon ne estas parolata lingvo. Literaturo, vi konas la literaturon en Esperanto, vi konas la originalan literaturon kaj la tradukitan literaturon. En Romanskriĉon ekzistas ĉirkaŭ 10 verkoj. Kiu decidas pri uzo? En Esperanto ĉiu estas libera eklerni Esperanton aŭ ne, krom la denaskuloj. En Romanskriĉon oni enkondukis ĝin en la elementan lernejon en la unuan klason, en pionirklasoj en la jaro 2010. Kaj tio estis fakte giganta problemo. Ĉar imagu la infanoj parolas puter aŭ valader aŭ sursilvan hejme, kaj alvenas en la aĝo de 6 en la lernejo, kaj tie devas lerni skribi kaj legi en lingvo kiun ili neniam aŭdas. Do tio kaŭzis problemojn. Oficiala statuso: Esperanto nenie Esperanto estas ŝtata lingvo. Tamen estas agnoskoj por Esperanto. Estas Universala Poŝta Unio en 1923, UNESCO 1954 kaj 1955, ISO normoj 1667, Internacia Pencentro en 1993, Consilio de Europa Comuna Europa Referenskadro CARE 2006, Hungario kun itoko kaj Esperanto staras je sama nivelo kiel aliaj fremdaj lingvoj. Jen kaj Romanskriĉon agnosko fare de la Kantono Grizono kaj de la Konfederacio estas nia kvara oficiala lingvo. Tiu Romanskriĉon aperas ekzemple sur niaj monbiletoj. Tio estas, oni diras, duon oficiala lingvo por Romanskriĉon, ĉar iu persono rajtas el Grizono parolante Romanskriĉon starigi demandon al Berno, a la ĉefurbo de Svislando. Tiu persono ricevos respondon en tiu lingvo, sed en oficialaj lingvoj, kiel estas la germana, franca, itala, ĉiuj leĝoj aperas, estas tradukitaj en tiuj tri lingvoj oficialaj. Sed al Romanskriĉon oni ne ĉion tradukis. Kompreneble la konstitucio estas tradukita al Romanskriĉon, sed la leĝaro estas volumoj, kaj tiuj multnombraj volumoj ne estis tradukitaj al Romanskriĉon. Modif proponoj. Tio estas interesa. En Esperanto okazas. Ĉar la lingvo estas planita, iuj pensas, ke oni rajtas tuŝi ĝin, modifi, ŝanĝi. Estis ido, estis diversaj tendencoj, kaj nuntempe denove foje venas sugestoj, ke oni modifu. Romanskriĉon tie tio ne ekzistas. Grupo de lingvistoj prudente studadis por krei ĝin. Ne venas tiaj tendencoj. Kreo laŭ ŝtata postulo eble kontribuas al tio. Fakulo diris tion al mi post prelego ĉi-tema. Radio kaj televido en Esperanto ekzistas, en Romanskriĉon ekzistas. Tio estas la germanlingva televidkanalo kaj radiokanalo havas foje horon en Romanskriĉon. Tio venas. Ĉiutaga ĵurnalo en Esperanto ne ekzistas. En Romanskriĉon ekzistas la Kotidiana, kie staras tekstoj en la 5 romanŝaj lingvoj kaj en Romanskriĉon. Do ne nur en Romanskriĉon. Wikipedio en Esperanto ekzistas de oktobro 2011 kaj nun estas pli ol 270,000 artikoloj. Mi ne rigardis hodiaŭ matene. En Romanskriĉon
Estis de la comenzo kaj mi rigardis antaŭ tri kvar jaroj. Estis iom pli ol 3000 artikoloj kaj mi rigardis antaŭ monato kaj estis 3000 artikoloj. Tio estas ke iuj tradukis iajn bazajn artikolojn, sed oni ne pli kreas artikoloj. Do ĉe Wikipedia en la romanskribon estas stagno. Misinformado, kaj jen la kerno kiu interesas min. En ambaŭ lingvoj ofte ĵurnalistoj fuŝinformas, distordas faktojn, kaŝas faktojn. Kaj tio estas interesa fenomeno, verŝajne ĉar la lingvo estas planlingvo, estas ia mis fido kaj sinteno ne tre objektiva fakte. Tio estas la nura punkto kie la situacio samas en Esperanto kaj rumanskriŝon. Kreo de novaj vortoj por teknikaĵoj en Esperanto neniu problemo. En rumanskriŝon ĝi havas kiel bazon la ekzistantajn kvin, ne tri, romanĉajn lingvojn, tie mankas tiuj novaj esprimoj pri teknikaĵoj. Existas libro pri la romanĉa lingvo de Arthur Bauer. Arthur Bauer mortis. Li estis esperantisto, eldonisto, verkisto, redaktoro de gazeto. Li multe parolis en Esperanto en la elsendoj de Svisa Radio Internacia, kaj li multon verkis pri la svis-germanaj dialektoj kaj pri la romanĉa lingvo. Nun kelkaj venas ankoraŭ kelkaj komentoj. Mi finis la 16 punktojn. Mi malkovris en studoj pri tiu romanskribon, ke oni malkovras pri konjugacioj 12 paĝojn pri tiu temo, el ili 10 por neregulaj verboj. Ekzemple en Langenscheid-Wörterbuch, en vortaro. Esperantisto miras, ke dum kreado de tiu planlingvo fine de la 20 jarcento ne venis la ideo iom aŭ tute simpligi tiun aspekton de la lingvo. Tio estas, ke restas iaj restaĵoj de neregulezo de la idiomoj. Nun mi rakontis pri tiu enkonduko en la unua lernejo jaro por lerni skribadon kaj legadon. Kaj instruistoj kaj gepatroj plendadis abunde, oni devis rezigni pri tio. La afero ne estis ebla. Kaj interese estas, ke mi venis al la ideo, ĉar estas en la konvencio pri infanaj rajtoj, ke infano rajtas esti en kontakto kun sia denaska kulturo kaj lingvo. Argumentante per tiu artikolo, oni povus en la homrajta kortumo en Strasburgo postuli la ĉesadon de tiu instruado en Grizono. Kaj mi demandis al alia rumanŝa, ĉu iu faris tiun paŝo. Kaj la respondo estis ne, kaj ne flustru tiun ideon al iu ajn. Tiu paŝo ne estis bezonata, ĉar instruistoj kaj gepatroj vere plendis, ke la aliro al la skriba lingvo estu per neniam aŭdata lingvo rumanskriŝon. Estas alia problemo, estas la ekonomia problemo. Ĉar ekzistis lernolibroj en la kvin idiomoj, kaj la kantono ne volas investi por reeldonado de multaj lernolibroj pri matematiko aŭ pri biologio kaj botaniko kaj geografio, historio en la kvin idiomoj. La kantono volis ŝpari kaj eldoni nur en rumanskriŝon. Sed tio ankaŭ fiaskas, ĉar nun ni konstatas, ke instruistoj
usas fotocopioin el la malnovaj lernolibroj. Tio estas. Jen ni vidis iom pri tiu provo lanĉi planlingvon fine de la dudeka jarcento en montara kantono kun multaj idiomoj, sed homoj restas fidelaj al sia idiomo, sed en la familioj kiam iu patro parolas la germanan kaj patrino la romanĉan. Tendenco por la junuloj estas uzi la germanan, ĉar profesie tio donas al ili multe pli da ebloj profesie poste. Do la uzo de tiuj kvin romanĉaj idiomoj estas vere en danĝero. Tio estas tute certa afero. Kiel estos, ni vidos, ĉu tiu romanĉkriŝon ŝajnas, ke ĝi estas nun stabila, sed ne en giganta progreso, kaj ankaŭ ne en malapero, ŝajnas. Do estas iu teoria solvo, kiu plu vivas pro la ŝtata helpo de Svislando kaj kantona helpo de la kantono Grizono.